Гәдоуҭа ақалақь аихамҩа аанҿасырҭа хада инаркны амшын аԥшаҳәа аҟынӡа уназго ари амҩа аҭагылазаашьа даара иуадаҩын. Ус баша иқәдмыршәуазар, 30 шықәса инареиҳаны уи инарҭбаау ремонтк азыҟаҵамызт. Аинвестициатә программа инақәыршәаны амҩа ҿыц ашьҭаҵарадагьы имҩаԥган аӡымҩангагеи аканализациеи рцәаҳәа ҿыцқәа рышьҭаҵара. Иҟалап уи иахҟьазаргьы амҩа аҟаҵара иахьахыԥаз. Силами госкомпании «Абхазавтодор» проводится асфальтировка главных четырёх основных дорог города Гудаута. Это улица, значит, работы по которым уже выполнены, это улица Дзидзария, работы завершены. По улице, проспект Героев тоже работы завершены. Правда, они немного с задержкой в связи с тем, что было осуществлено замена труб водопроводных и вот переподключение со старого на новый водопровод тоже заняло определённое время. Но всё равно работы продолжаются. Сегодня работы ведутся по улице Владислава Ардзинба. Если погода позволит, значит, ещё в течение где-то 10 рабочих дней данная улица со всеми съездами будет завершена, работы будут завершены. Иара убас иазгәаҭатәуп ишьақәыргылаз асмета инақәыршәаны акаҭран аҿыгҳара 4 сантиметрак ишазгәаҭаз, аха аунитартә наплак «Аԥсны мҩа» ахарџьала ҭыԥқәак рҟны уи еиҳа ишьҭыхуп. В смете заложена толщина слоя асфальтового покрытия 4 сантиметра, и максимальный слой 5 сантиметров заложен в смете. Вот, но госкомпания за счёт своих накладных расходов, она старается эти слои увеличить, потому что надо делать разуклонку этому покрытию. И слой асфальтового покрытия доходит до 6, до 8 сантиметров местами. Амҩа ахаҭабзиарадагьы ааигәа-сигәа инхо ауааԥсыра аӡыла реиқәыршәара еиҳа еиӷьхоит. Иара убас, имҩаԥго аусурақәа рыбзоурала аӡи аканализациатә црыҵқәеи амҩаду уаҳа ԥхасҭа арҭом. Ҳәарада, ари гәахәарала ирыдыркылоит ааигәа-сигәа инхо ауаа. Уанӡа амҩақәа, нас, ҳа ишаҳҭахызҵәҟьаз иҟамызт амҩақәа, аиашаҵәҟьаны, ана-ара. Иахьабалак баша иаақәдыршәон, егьи ауп акәымзар, ус абас иҟаланы иҳамбацызт, аиашазын. Иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп абри амҩа ҟазҵо, иааԥсо. Ԥшьымҩак, Ӡиӡариа имҩа, Арӡынба имҩа, егьи Март 4 амҩа, иҟарҵараны иҟоуп, ҳаԥшуп. Ибзиахароуп иаҳҭаху ақалақь. Ҳҿар, амашьына ныҟәызцо, ҳрыҳәоит, иҟалозар, ашьшьаҳәа иныҟәааит. Абарҭ амашәырқәа рацәаны иҟалахьеит абри аццакра амшала. Ҳрыҳәоит, иҟалозар, ашьшьаҳәа рҭаҳцәагьы ирылабжьааит. Ҳара ҳамацара акәӡам, рҭаҳцәагьы ирылабжьароуп. Иазгәаҭатәуп сынтәатәи ашықәсазы акаҭран амҩа ҿыц шышьҭаҵахьоу ақалақь иагәылсуа Март 4 ахьӡ зху амҩа аҟынгьы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.